Belai khe hambai tini chini media rokno, nono jotono sari kaham janogo. Tini print media, electronic media, hwnkhe social media, tei particularly chini Kokborokni channel media rok nono belai hambai tei khakchangma rwo. Tini chwng kaisa press meet plus chwng press statement release khlai tongo. Abo hwnkha khe tabuk tamoni bagwi chwng khai hwnkha khe chwng kwbangma jaga nugwi tongo, kwbangma jagao chini bororok issue, kwbangma base issue khlai tongo. Chwng nukha tabuk chini bororok illegal migrants rokno twi kok rok salai tongo, hwnkhe amo to kaham kokno. Haiphano chwng je individual kiba je organizations kiba any political party based on community no base khaiwi jeta issue raise khai tongmani je chini indigenous borokno swbainani, abono chwng strongly condemn khaio. Aboni bagwino tini chini borom gwnang President Tipra Mothani tini chini o press no brief khainai. Hwnkhe chwng chini oro chwng Bangla bai swijak tei English bai swijak tongo, karon jotono, joto dopharok, joto community no khwnatu chini stand tamo, chwng tamo sananai. Hwnkhe obo hai khe tabuk chwng nugwi bo tongo chini within chini kung barani community bisingo walai suklai wngwi tongo. Hwnkhe aborok jotono political agenda no twi chwngno division khaina bagwi nai tongo. Aboni bagwino even chini borok phano individual ta organizations kiba bon borok phano jesa phano kok sai tongthu, norok khna khna, former Honorable Chief Minister Manik Sarkar bahai khe kok sakha. Hwnkhe abono bubagra bahai khe respond rwkha. Second, norok nukha na jeta Somulal MLA jeta bubagrano silchawi kok samani, amorokno chwng strongly khe tabuk chwng condemn khai tongo. Abono tabuk chini President Bijoy Kumar Rangkhol, Tipra Mothani borom gwnang, bo tabuk press briefing khainai. Hambai. Hambai jotono. Khe ani colleague tabuk je forwarding rikha, bono bo takhuk Anthony no bo kha kaham. Tini miyani chini discussion ni outcome abo chwng hai twi nakha. Kaisa wngkhe chini press release Bangla bai. Abo ang khub kaham khlai pore maya phano, porewi khna ronani jeta Ingraji Kokborok buchiya bo tongo. Hwnkhe Tripura o abo tei community kwbangma tongo. Borok bo khnawi borok ni thani bo kaham khlai sok thung hinwi tabuk media norok phaikha, norokni bandom twi abo chwng awai khlainani muchungmani, norok bo social media rok twiwi kaham khlai bono undertake khlainani wngthung, onurudh. Tipra Motha 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের ভাগ করে দেওয়ার চেষ্টাকে নিন্দা। আগরতলা, 30 জুলাই 2021, ত্রিপুরা মথা ত্রিপুরার 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের ভাগ করে দেওয়ার চেষ্টাকে আজ নিন্দা জানিয়েছে। 21 জুলাই 2021 সাল থেকে তিপ্রা মথার চেয়ারম্যান প্রদ্যুৎ বিক্রম মানিক্য দেববর্মা 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের একতা নিশ্চিত করতে তাদের বেদনা বুঝতে, বুঝবার জন্য এবং ত্রিপুরার আদিবাসীদের বিভক্ত করার যে কোনো প্রয়াসের বিরুদ্ধে সতর্ক থাকতে বারবার আহ্বান করিয়াছেন। Tripura Motha Chairman Maharaj Pradyot Bikram Manikya Debbarma, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকারের তার আদিবাসীদের অধিকার বিষয়ে নীরবতার ইতিহাস দেখিয়ে বর্তমান 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের বিভক্ত করার প্রয়াসের বিরুদ্ধে প্রথম প্রশ্ন করেছিলেন। ত্রিপুরা মথা সামানু আসনের বিধানসভা সদস্য শম্ভুলাল চাকমার বক্তব্য, যেখানে তিনি ত্রিপুরা মথার চেয়ারম্যান, যিনি 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের একতা নিশ্চিত করতে বারবার আহ্বান জানিয়েছিলেন, এবং প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকার, যিনি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের বিভক্ত করার জন্য ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রীকে চিঠি দিয়েছেন, চিঠি লিখেছেন, তাদেরকে একসাথে দোষারোপ করার বক্তব্যকে নিন্দা জানিয়েছেন। ত্রিপুরা মথা 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবি এবং একতা ভেঙে দেওয়ার ক্ষমতাসীন দলের চেষ্টা বিশ্লেষণ করতে আহ্বান জানিয়েছেন। ত্রিপুরা মথা ব্রু বাস্তুচ্যুত লোকদের, Bru displaced people, যথাযথ পুনর্বাসনের দাবি করেছেন, তাতে কয়েক শতাব্দী ধরে শান্তিতে বসবাসকারী অন্যান্য আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের মধ্যে বৈরিতা সৃষ্টি না হয়। Bru বাস্তুচ্যুত লোকদের পুনর্বাসনের দায়িত্ব ত্রিপুরা রাজ্য সরকারের এবং ভারত সরকারের একমাত্র দায়িত্ব। ত্রিপুরা মথা এই প্রক্রিয়াকে সম্পূর্ণ সহযোগিতা করতে প্রস্তুত। ত্রিপুরা মথা ত্রিপুরার রাজ্য সরকার এবং ভারত সরকারকে শান্তিপূর্ণ সহাবস্থায় নিশ্চিত করতে বাস্তুচ্যুত ব্রু জনগণের পুনর্বাসনের জন্য অবিলম্বে ব্যবস্থা গ্রহণের আমন্ত্রণ জানিয়েছে। ত্রিপুরা মথা দাবি করেছে যে ভারত সরকার এবং ত্রিপুরা রাজ্য সরকার যে সকল অঞ্চলে ব্রু বাস্তুচ্যুত লোকদের পুনর্বাসিত করা হবে, সেখানে বিদ্যমান আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের স্থানীয় উন্নয়নের জন্য প্রয়োজনীয় আর্থিক সহযোগিতা বরাদ্দ করা হোক। এক্ষেত্রে যথাযথ অধ্যয়ন ও গবেষণা করা উচিত। ত্রিপুরা মথা 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের সাংবিধানিক দাবি, যা গত 74 বছর ধরে বঞ্চিত রয়েছে, সেটা লক্ষ্য অর্জনের জন্য আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের মধ্যে শান্তি ও একতা নিশ্চিত করতে আবেদন করেছে। 2023 সালের নির্বাচনের আগে 18টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের ভাগ করার সুস্পষ্ট প্রচেষ্টা রয়েছে। বিভাজন ও শাসন, বিভাজন করো এবং শাসন নীতির শিকার হয়ে 19টি আদিবাসী জনগোষ্ঠীদের গত 74 বছর ধরে ভুগছে, একসাথে আমরা এটিকে পরিবর্তন করতে পারি, সেটা ত্রিপুরা মোথা বলেছে। Abo Bangla bai chini je press note, abo je chwng manmani twi bo Bangla bai wngkha, abono chwng sara Tripura basino abo borok khwnathung chwng muchungo, ebong chwng je kuno oro partiality wngthung, tai communal wngthung, obotwi kuno jaga chini o kogo chwng oro thepaiya. Chwng muchungo je kaham khlaiwi abo nini thani manwi nawi obono rinai, abo kuno chini mothani kuno intention kwrwi, chini odhikar twi, constitutional odhikar twi, chini Tripura o 19 brotherly tribe chwng tini simiya, juge juge khlai phaio chwng. Tabuk bo cholio, cholinai. Kwchar macharo National Party wngthung, tai narrow minded politics khlainai rok, borok tabuk abo prochesta chalogo. Chini schedule tribe, chini tribal rokni unity nugwi borok tongmaliya, borok sob somoi swbainani, chini bisingo misunderstanding khlainani bagwi borokni National Party ni political boss rok borok chukli chakli khlai tongkha. Boni bagwino abo chwng clear khlai rikha, dui copy norok tlangdi, abo taibo copy khlai norok as it is bo sapo mano, abo kuno secret bo wngya, kuno chwng bo ordek nara khop bo ordek kha hai buya. Tabuk next ang Anthony, Mister Anthony thani English version o chini bwsai khlainani ulo je recently ekta aro Damsora area wngmani oboni twi bo chwng ang ulo kisa kok sanai. Thank you. Belai khe hambai chini borom gwnang president no, ano hain hai yapharmani bagwi. Tripura Motha condemns attempt to divide 19 indigenous people group. 30 July 2021, Tripura Motha condemned the recent attempt to divide indigenous people of Tripura. Divide and rule policy on indigenous peoples must be rejected and stopped. Tripura Motha condemns any individual or organization seeking to divide 19 indigenous people groups of Tripura by targeting or vilifying any of these indigenous people group. Chairman of Tripura Motha, Maharaj Pradyot Bikram Manikya Debbarma, since 18 July 2021, had made repeated appeals for ensuring unity of the 19 indigenous tribes, to understand their pains and warn against any attempt to divide indigenous peoples of Tripura. Chairman of Tripura Motha, Maharaj Pradyot Bikram Manikya Debbarma, is also the first one to question the actions for former Chief Minister Manik Sarkar to divide the 19 indigenous tribes. Given the history of his silence on the issue affecting indigenous peoples, Tripura Motha deplores the statements of members of Legislative Assembly of Samonu constituency, Mr. Shambhulal Chakma, who put chairman of Tripura Motha, who had been repeatedly calling for unity of the 19 indigenous tribes, and former Chief Minister Manik Sarkar, who had taken specific actions with the government of Tripura to divide indigenous people on the same pedestal with respect to the recent attempt to divide indigenous peoples. Tripura Motha appeals to the 19 ethnic tribes to see Politicizations of the unity of the indigenous peoples who are being united by the demand for Greater Tipraland by the ruling party. Second, ensure proper rehabilitations of the displaced Brus, including by allocating more fund for local area development of the existing indigenous peoples where displaced Brus are to be resettled. Tipra Motha demands proper rehabilitations of the Bru displaced people as per the agreement signed, and the same should not be carried out by creating animosity amongst others ethnic tribes living peacefully for century in the area. The responsibility of the resettlement of the Bru displaced persons is the sole responsibility of the state government of Tripura and the government of India. The Tipra Motha is ready to extend full cooperations in this process. Tipra Motha urged the state government of Tripura and the government of India to take immediate measures for rehabilitations of the displaced Bru peoples by ensuring peaceful coexistence. Tipra Motha demands that the government of India and the state government of Tripura to make necessary financial allocation for local development for existing indigenous people in the areas where the displaced Brus are to be resettled. In this regard, proper study and research should be undertaken. Tipra Motha appeals for peace and unity of the 19 tribes to achieve the goal for a constitutional solutions of our demand, which has eluded us for the last 74 years. There are obvious attempts to break the unity of our peoples before the 2023 elections. All 19 communities have suffered for the last 74 years by falling prey to the divide and rule policy. Together, we remain united. We can change this. So lastly, we also strongly condemn the ethnic conflict between the Bru and Chorai. It is very sad to hear and to see. Therefore, once again, we appeal to the 19 community that we remain united, we can change this. Thank you very much.